Pila ang sini media rano jotono habai marogo tini sung korbuk sat division ni andaro klainai jenta ponjai ni kaisa kami motarai para o sung tini join program khlaika tini join program o tini BJP yakarei tai IPFP yakarei tini borok 7 poribar ke 17 putar ini sini ti pramako panarom khaika abolo sung tini naibo sini bu bagrani khairong ma bai sini bu bagrana hamjang mani bai sini ti prasana muthanai ini ke tai muthangmaya sini bu bagrano muthanai ini jottono sini ti prasa bukung barok khai sini bu bagrani tai sini ti pramakhani banano rom khaika